Sejak 1 April 2022, seluruh siswa di ibu kota sudah kembali belajar secara tatap muka di sekolah. Meskipun saat ini jumlah kasus COVID-19 meningkat, kegiatan belajar tetap dilangsungkan di sekolah dengan pengetatan protokol kesehatan. Meski demikian, anak-anak dan guru yang sedang sakit, termasuk sakit flu dan batuk, dianjurkan untuk tidak masuk sekolah. Hal ini untuk menghindari tertular COVID-19. Epidemiolog Universitas Griffith Australia Diki Budiman mengatakan gejala flu biasa dan Omikron sangat mirip sehingga sulit dibedakan di fase awal. Namun yang menjadi ciri khas gejala Omikron adalah nyeri tenggorokan, batuk berkepanjangan, dan sesak nafas. Gejala COVID-19 pada anak pada umumnya tidak separah pada lansia atau pasien dengan komorbid atau penyakit penyerta. Namun jika dibiarkan, hal ini bisa menyebabkan long COVID dan penyakit serius lainnya. Dan juga harus diketahui bahkan pada anak ini ada kasus yang disebut dengan multi-system inflammatory syndrome ya, pada anak atau MISC ini. Dan ini adalah satu situasi atau satu penyakit kondisi yang sangat-sangat serius. Ya. Dan kasusnya pada negara-negara maju yang mampu mendeteksi mendata ini sudah di atas 10 per 1 juta kasus. Jadi ini sesuatu yang sangat serius karena dampaknya bisa pada fatalitas atau kematian. Kepala SDN Tegal Parang 06 Jakarta Selatan sudah menghimbau murid tidak masuk sekolah jika sedang flu dan batuk. Para orang tua juga diimbau tidak mengizinkan anak mereka yang terkena flu dan batuk datang ke sekolah. Siswa tetap dapat mengikuti proses belajar secara daring dan kembali masuk sekolah setelah pulih. Jika murid terlanjur masuk sekolah, pihak sekolah akan mengantarkannya ke puskesmas. Kalau anak terlanjur masuk, tentunya untuk segera dibawa ke puskesmas dekat sini. Terus kalau memang agak berat flu-nya, langsung pulang aja, nggak usah ke sekolah lagi. Terus besok boleh nggak masuk, setelah sembuh baru masuk. Nggak dilibur. Kalau dulu memang terus diliburkan semuanya. Kalau sekarang tidak diliburkan. Kalau memang satu kelas itu ada yang kena COVID, mungkin kelas itu yang di PJJ-kan atau belajar di rumah. Para orang tua murid mengaku tidak khawatir karena anak-anak dan guru mengikuti protokol kesehatan dan telah divaksin. Mereka setuju jika anak sakit, baik itu flu dan batuk biasa maupun gejala COVID, anak lebih baik tidak masuk sekolah. Apalagi sebagian murid sudah tertular COVID-19 ketika mengikuti kelas tatap muka di sekolah. Kalau untuk batuk pilek biasanya istirahat dulu di rumah, mungkin sehari 2 hari kayak gitu. Karena jarang ada demam kan, kecuali ada demam, dilihat dulu demamnya gitu. Cek trombo karena panas naik turun, itu ketahuan dari darah virus. Cuman saya nggak pastiin itu virus COVID apa enggak ya. Nggak saya kasih sekolah. Sampai sembuh ya? Sampai benar-benar sembuh. Oh nggak apa-apa. Belajar kan nggak cuma bisa di sekolah, nanti kan bisa disusulin tugas-tugasnya Mbak. Sampai pekan ini, Humas Dinas Pendidikan DKI Jakarta Tagara Jaga mengatakan kegiatan belajar tetap dilakukan 100% di sekolah dengan protokol kesehatan. Perubahan persentase belajar langsung di sekolah dapat diubah menyesuaikan dengan perubahan level PPKM di DKI Jakarta. Kita akan mempertimbangkan kembali PTM itu berkurang jika memang situasi DKI Jakarta yang ya kita tidak berharap demikian ya, seperti tahun 2020-2021 gitu ya, di mana tingkat positivity di atas 5%, kemudian juga terjadi banyak penularan yang bahkan mengganasnya virus itu juga membahayakan keselamatan anak. Itu kita akan pertimbangkan untuk dikurangi PTM-nya. Kasus COVID-19 kembali meningkat, namun pembelajaran tatap muka di sekolah tetap dilakukan dengan tentunya memperhatikan syarat-syarat seperti harus pakai masker, dan juga jangan lupa untuk mencuci tangan, dan kalau lagi bermain berarti jangan sampai berkeliaran dan juga berkerumun. Dan yang tak kalah pentingnya, kalau lagi sakit atau merasa kurang enak badan, flu dan batuk berarti jangan dulu ke sekolah. Karena sakit. Jadi Harus di rumah, tentunya mengikuti pelajaran dari rumah. Monica Konado, Fajar Bolivia, Jakarta. Sehat-sehat semuanya ya.